Yn draddodiadol, mae falafels yn cael eu ffrio, ond dwi wedi penderfynu roi nhw yn y ffwrn I bobi. Chydig bach yn iachach yn y marn I. Dwi hefyd ddim yn mynd I wneud nhw yn y siap peli, dwi'n mynd I wneud nhw'n siap hirach, felly eto, all Alice pigo nhw lan a bwyta nhw'n hawdd. Bydd angen 2 dyn o chickpeas I wneud tua 20 falafel. Jyst dreiniwch nhw a rhowch whiz bach iddynt yn y peiriant. Bydd angen 3 darn o arlleg, hanner wynnsyn coch, bwnshed o barsli a coriander, 2 lwy de yr un o bowdr cumin a coriander, pinched o halen a pupur, a 2 lwy fwrdd o fflwr gram. Fflwr wedi wneud mas o chickpeas yw a bydd e'n helpu I lynu'r falafels at ei gilydd. Rhowch splash da o olew o lewydd I mewn a cymysgwch. Erwch dyn pobi ac yna chi'n barod I rolio nhw mewn I siap selsig. Mi byddai'n rhoi chydig o olew ar fy nwylo rhag i'r cymysgedd stico I mysedd. Dwi'n caru wneud falafels gan bod coriander ynddo fe, yr un ffres ac y sbeis. Mae'r winwns a'r garlleg, popeth dwi'n caru bwyta. Beth hefyd sydd yn dda am falafels yw bod e'n cyflwyno sbeis I rai bach, heb iddo fod llawn chili. Mae'r defnydd o cumin a coriander yn rhoi blas arall I pethau. Oherwydd hefyd chi'n methu rhoi lot o halen mewn I bwyd ar gyfer plant bach. A mae hwn wedyn yn cyflwyno nhw I blasau arall ac yna allan nhw'n mynd mlaen I cael curries. Mae Mae'r yn dwlu ar curries a chili con carne. A mae fe oherwydd o'n i'n dda'n cyflwyno stwff fel hyn iddi pan oedd hi'n rili fach. Unwaith chi wedi gorffen I siapo, maen nhw'n barod I fynd i'r ffwrn. Mae'r ein mynd I cymryd tua 20 munud yn y ffwrn, ond mewn 10 munud fydda'n troi nhw drosodd a chi'n gwybod pryd bod nhw'n barod gan bod nhw wedi troi'n lliw euraidd neis. Dwi'n methu aros I blasu hwn. Dwi'n gwybod bydd Alice yn caru'r ein.